Mzee wangu ganga 5. Mbona wangu ni biki? 5 mzee. 5 mzee wangu. Ona sister. Brother wanje amazigia kuri aguiga. Misi yose morning to night. Amazigia aguiga ngukimuhe. Ngukimuhe? Ngo nitakimuha kuneza. Akimuha kunabi. Ntumva? Ubona meze asa gute wewe? Hewe. Urabana akimuhe wewe. Uranza kukimuha umugabo warankubize. Ndabisabye nawe uza kukimuha kunabi, waza kukimuha kuneza. Ingina mamagari. None mzee wigize umutari ingana muzanye brother wanje. Aragucanga zimwe za Jackie uwo mudara urutura. Inge sinamuzi ubona ameze gute. Ndamuzanye brother wanje ndawe kutakimuha ku nguvu. Ndamuzanye nguyu. Mbona kwa muza? Urakimuha. Uyu ndamuzi sinzi ndafite igihumbi ciwe reka ndakimuha ahubwo. None ko aravuga ibyo none narinzi nuko bavuga. None kimufiti. Kimuha nyene. Narenze kutakimuha, narenze katakimuha. Nagakimuhaye. Abavye ba fake gusa.